Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, wandru ikayao mstahamiliya ngamrudu makati yanu harumwa ye Radio Kazi, nana ye RCM 13, hama le mnamdjuwa ukana usiku wa leo unu, rihundru shwabaha ya hundra interview exclusive pvwadzima na Maître Abdallah, Maître Abdallah, kayao, oyi mudai haki, mndru wa ndrondrondro, etsi mdjeni harumwa ze mbao za matangazo zatru zinu, ikayao ngudafiu bwana Tadjidine Amada. Tadjidine Amada, ikayao ngutuhumlwa, au hazingarwa ne mahakama, hasibabu itrendwa shadjiri harumwa omdji wa Mbambani. Apvo nge ngamdjuwao ye hadisi ya Mbambani, wende mudai haki udailiyo, emndru ikayao ngudjihundru magobani makati yanu. Maître, raka tsena masuala huzisa, kandza ridjuwe, e dossier ngiyo daraja hindri makati yanu, ye mndru wahaho ngutuhumlwa itrendwa hindri, ye udjo tekelezadje woliyo dossier inu, yuna trende pvapvo harumwa ze réseaux sociaux. Assalamu alaikum. Adani Lutso, shukuriya. Mwatsaha mdje mdjuwe mbapvi ze habari zahusu ye dossier ya Tadjidine Amada alias Patrick. Ikao hama ngamzidjuwao ya ukaya irenge surwa ya ikao mwanadamu kadjaka hwilindia. Tsidja tsitsaha ne famille ya Patrick ni assurer défense ya Tadjidine Amada ikao hama ndelo nizao. Apoursuivewa usoni mahakama pour tentative d'agression sexuelle ya ukaya hakohandza yafanye itrendwa sha kitwabiya mbi, harimwa mnaidjana ikao kadjatimu maha. Mimi hama ndo wanantsi wa Komori pia wakati neshe dossier inu tsisha habari zindji. Habari zindji kabisa ikao zirenge ze média pia, wanadamu wahamu ne zidjiri harumwa entsi. Mi binafsi wakati neshe hadisi, ndeheli naishiya hadisi, heli yalawana. Mi mwanadamu, ikao tsitabiha. Ikao heni mbaba wa mwana, heni mdjomba wa mwana, heni mhuu wa famille, yudjo tabiha kana ngodja zinu ngazidjiriyo harumwa entsi. Surtout ze nyakati za mwiso zinu, ye recrudescence ya eze agressions sexuelles zilo zindji harumwa entsi. Mi zika zinishoke, ye hadisi naishiya. Haitsi na umdzishiyani ya ukaya, wakati nadja natsahwa, ni assurer défense ya Tadjidine Amada, nahenda narenge dossier, naangaliya, swami yandra bo baidi ba tsika étonné, tsishanga halisi. Shanga namnadje? Tsishanga ukaya zindji zahambwa zina ndrabo. Ayi. Mimi zishangaza, ama miondo, tsika tsisawa no Wakomori pia, wakati naishiya ke uyi bwana, ikao nge Mbambani, udugorenga wanazidjana, wa initié harumwa homosexualité, ne zo rakwaishiya hunu. Ya uka habwa likoli ya wafiradji. Hadorenga wanazidjana, yuwafanyia twabiya mbi, yuwasoma acte za kiufiradji. Zo ndizo nadoshiya tsidjawo. Namna hiyo. Bahi wakati narenge dossier, djatsitsaha en tant qu'avocat, ni défendre mwanadamu, yo haki yahe, ya hundre mndru amdéfendre. Moralement, ntsona problème ya udéfendre mwanadamu, pvwatsina ya ukaya nganimdjuo. Non, non, ya uka ntsidéfendre mwanadamu, pvwatsina ka nganimdjuo. Au tsirambuwa we mndru hindrini. Est-ce que izo yakaziwa kweli hau ndrabo? Bahi, anu wami obaidi, wakati narenge dossier au complet. Nara nkwadzitswa harumwa dossier, tsika profondément choqué, halisi. Tsikana utungu halisi. Djakana utungu wa eze média, djakana utungu wa eze association, sha tsikana utungu, hauka wanadamu kotsondza wahentsi mahakama wafanye hazi. Hauka iyo kaya bwana Patrick, haka urenga wanazidjana, wasomesa twabiya mbi zo ndrabo. Tsi ndrongoo za porofanyishiha, wala kaitsi harumwa dossier. Yo, iyo kaitsi harumwa dossier. Kaitsi hata, zo ndrabo. Hakaziwa ya ukaya le 4 octobre, le 4 octobre, pvanu zo tsina ikao hazi, handza hari hazifanye ndani. Sho mahala ikao, ho ndziani, pvwaka wanadamu wakaufanya hazi harumwa madrasa, pvwaka chantier. Yeye hende yasaidiye wandru wakawaha madrasa. Uyi wamba Patrick ya ukaya ngwakwize leo, ya uka handza ya agresser sexuellement des mineurs. Hadjuwa pvo tasende harumwa hazi, fungwa na école primaire wandru wakotriya ikombe, hazi ya mdji. Haruha yapvo tsena ndiye yasaidiye wandru wakaufanya hazi ya madrasa. Waka wanazidjana yapvo, wakautsabuha, waka hawazi. Ika wandru waka harumwa chantier, wo wanazioni, Wasi wakauyela, sha pvanu wakaya pvo wakausaidia, wandru wakaureha mtsanga, usaidiye mafundi mamaçon wakaya pvo. Tadjidini hende yasaidiye pvahe. Humkinisha uka wandisa hila. Mamaçon waka pvo wa wadungu. Ya udo pvahanu pvwambwa uka ri Patrick ha tenté agresser mdzima. Aux yeux de tous. Ewa. Zintsina wakao zidjiri ndani. Non. Pvanu ridwesha ukaya isho baba la isima. Adoro watoto wao sise isimani. Umkaba wa djosi. Pvanu mi tsisha. Non, non, mais vraiment, Boubèye. Karikara dhiba pvanu, mama pvanu ngo ndzima Boubèye. Ye climat, ikao ze hadisi zinu zirenge. Izo kweli, pvanu mimi, ndjaparo rema ze association wahifadhwi wana. Ma professionnels wahe enfance wandzo wahifadhwi wana. Wo ma lanceurs d'alerte. Mimi ndaho. Sha na wabaki harumwa ze hazi zahao za ulancer ze alerte. Na wabaki harumwa ze hazi zahao za ufanya prévention. Hadisi dja zinu zitsidjiri. Sha na watsindjia harumwa ze hazi zahe mahakama. Boubèye, maudu mndru huyengo, ya muhambiyo. Kana usaza dzina bila ukaza. Ukaziwa mndru huyengo. Ngudjo djuwa dja ukaza uka, Ubeidi handza viole mwana hangu. Bayi nungo ya mwana ngo rengo hezo magobani. Hata, zo nde djo djira maudu Boubèye. Ndizidjo ndjiria, ndizidjo djiria nyinyi mrangaliyao. Ngasi harumwa hatwari ndziro. Wendji ka wapviho mahakama leo. Yende ihundru kazila ndrabo. Ngapvo wafanya, ngapvo wendji ikao ndrabo. Zile hadisi ikao fabriquées de toutes pièces. Non. Si on est dossier, sinon hama zilo harumwa dossier. Sha ngamwambo ya uka j'étais étonné. Parce que pvanu, Boubèye, personne n'est à l'abri. Kapvatsi mndru à l'abri harumwa hadisi inu. Pvanu zo nandze unambe hindri. Ntsuhamba ukaya Tadjidine nge innocent. Iyo hazi he mahakama. Ye mahakama ndo bidi wadje wafanye hazi zao pour rétablir la vérité. Leo ngamwono commission zihantsiwao mpaka mpakani, e bwana woyi ya payer de sa peau, ye prison, maesha yahe yahise prison. Qu'on fasse attention, Boubèye. Qu'on fasse très attention. La fin ne justifie pas tous les moyens. Narike radhi, baba nu izo kweli, oyi mna idjana, oyi motro, ni hamba za habari zinu. Oyi motro mtiti. Pvanu pvo haudziro leo, ho mesurer parole ya mwana mtiti. Dziro namnadje? Pvo haudziro, pvanu leo tsi handa, Boubèye. Leo tsi handa harumwa dunia, par exemple, harumwa ntsi inu. Ngamdjo exemple ntiti. Harumwa ntsi inu, besi pvanu ngasina maha miraru. Harumwa mdji mdzima midji yahatru ya Ngazidja. Waparo ka mbaba, ikao hamana na mdzadze, mdrumshe wahe wamana. Hendo mdjini yo pvo tasi, yende yalauliye mwana he mwanamshe, besi pvala kana maha mili au maha miraru mine. Ye mwana hamwaccompagner na wananya tsena ngwendo pare dju, yende yatsashe mbaba hele gari waredjo dahoni. Watso ikao ola mndru yakodja ya enlever wana wala, wadiso mrahibu. Nola mwana he mzaya, yakwenda mlauliye. Watso diso mrahibu. Wadhwani ya ukao ola mndru yadjo mdjini, pvala watoto wala pvala hawa enlever. Mndru wazi hadisi uka ngapvo mndru pvanu tsena, yaparo henda mdjini nde yayiye, ye bwana yakawilwa, hatso mdjusiza mwidzi. Ha, ye bwana ula haulwa yahafu. Zo kadja, sika sina maha 10 djao. Donc, non, non. Ngamambo ya ukaya, nardo kaya, mdjwamba dje, naritawe ze hari hari zinu, ribule mahakama wafanya zao. Et d'après les informations zalawana ne avocat, udafiyo, e mwana woye. Unesa ukana tsi mara handa, ze ndrongoo zinu zadjiri. Ngamdjo randzi mettre na male suala, ntsi mara handa ze ndrongoo zinu zadjiri, wala omdji wakafanya tentative ya handza waziye dossier yinu. Wende waono mdzadze amba kana tsi shitaki. Ani, Boubèye. Mkotsona lama ukana, izo yinu kweli. Nde dossier ya Tadjidine Ahmad. Yalawa rangu gendarmerie, usiwa juge d'instruction. Tsina umwambia le contenu lo bwari bana. Parce que ngapvo secret de l'information widjuwao. Ngamstehi hazi ya juge d'instruction. Sha izo nandzo nambe. Narike radhi, mtsoba Tadjidine Ahmad kadjafanya. Tsina uzamba pvanu. Non, non, yo tsi nde hazi hangu. Yo hazi ya juge. Yo hazi ya juge. Pvwadja mashtaka ya uka Tadjidine Ahmad handza, pvanu kadjafanya. Hari handza, pvwaka tentative ya agression sexuelle. Hari hakomwe mavumbu yahe motro yi. Hari. Hari hakomwe mavumbu yahe motro, ze testicules zahe motro yi. Yo nde acte Tadjidine ya reproché wao. Basi, iliyo pvanu. Ewa, sha ila ukana, wandru watru wa isimani. Izo ndrabo. Kaitsi hata mwe. Ndrabo, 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 ndrabo. Izo ndrabo. Omkaba wa djosi. Yo nde mana nandzao ya ukaya, leo, les associations, et ma professionnels de la justice, hama ndasi ma avocats, na risanye rike ma précautions. Rifanye ze hazi zatru heli ya lazimu. Na rike radhi. Ribule mahakama wandru jusqu'au bout, ya ye hazi hawo. Leo ritsidje riandze ridjitrie harumwa ze hazi zahe mahakama. C'est un danger, c'est dangereux. C'est dangereux et très dangereux. Obey, amdjomba hadisi. Naam. Ye client wangu Tadjidine Ahmada, woye msonyadji. Mbaba, ufano wanadamu pia. Yofana nawe, yofana nami. Yofana wandru ikao ngwaridungao. Inu maha 11 lo mdjini Mbambani. 11 ans. Maha 11. Harumwa maha 11 yayo, uyi Tadjidine Ahmada, kapvatsi mndru Mbambani, yadjo paro hamba paro mwishiya, na utsovu ajabu, paro mwishiya ya ukaya, ha tromper mdrumshe wahe, ha urenga bani hahe, kodjo hamba hadisi djazini. Kodjo hamba hadisi djazini. Ngamzambo ndo pvanu acte inu, Obeidi, yambo uka Tadjidine haifanya, pvanu kadjaifanya ndani, ya uka harenga watoto handja ndani habaya mwango. Hau hazuba harumwa isima ikao shika na profondeur, kapvatsi mndru akamwishiya. C'est au vu de tout le monde. Pvanu pvako wanadamu ya pvako ufanya hazi, omale acte yadjiri. Iho ndziani. Maître, maître, mna suala kadhalika. Wewe katele wandru ngodjibaza harumwa plainte yafanyiwa o gendarmerie ya Mtsudje. Yo nde dossier ulo niyo wana pvahayi mdjibaze yo. Sha d'après mdzadze wahe mwana, woneso ukana, yakafanya plainte mbaba, na mbaba kale kaudjuwa ze faits. Wende harumwa hakimu wa matafiti, ndo waroha faits zindru wadjia ukana, wanu hata nga ukalima ukana, hamba ngwandzo yarenge mndru uwo, ufanise mndru wa porno, ye mwana wa 12 ans, ari mandjaka yapvo, hazamba usoni mwe hakimu wa matafiti. Makalima madawo ya roha. Ngapvo tsena mokana, Tadjidine woyi, ngemkinishiya ukana, amba wanu ukana, ndo kweli ya mzingare mavungu, sha kadjakana mfano twabiya mbi. Yeye akili ya wahabu. Shetu shinu yeye handi, handi maître, ngamdjo ukana, kazi rende, kwa jomba pvanu kazi rende, ukawa ndi avocat wahayi. Sha yeye handi yadje, ya wahabu. Ndo mdjomba no ndzima. Rangu mwando wahe enquête ya bulwa. Ye client wangu hahana khatru. Hadisi djazini. Hamba ndo kazo kafana naye. Wala kapvatsi ndrongo harumwa maesha yahe, ye maha yalo nayo, itrendwa dje. Wanadamu djao uko bwandaya Bubeidi. Mapédophile, uko bwandaya. Ashika kwa bwandaya. Uko bwandaya. Kwa bwandaya, maître. Obey. Kuna ufanya maha 40, maha 50, kapvatsi hata mwanadamu mdzima udjuwa hadisi yapvo. Sonda. Mwanadamu mdzima yadjuwa hadisi yapvo. Tsi ndo mdji yazaliwa. Woyi tsi Mbambani, woyi mdji ya. Alola Mbambani. Alola Mbambani. Rifanya eza Mbambani no tsantsa nzindji, nizindji ye, tsi d'abord kwa Mbambani, kalole mwana wa chef Mbambani. Rangu mdjini yalaya. Rimene investigation, kapvatsi hata pvandze bwana ya porokazi wa. Harumwa mdji wa Mbambani, maha 11 ya nsho yiho. Kapvatsi pvandze djalimu ya porokazi wa. Imani namba uhindru ukana Bubeidi. Na rifanye attention mana ze dérive ngizo zindji. Tsika udja pvanu, tsina ngo zindji. Ndjaka hudja nindjia harumwa dossier. Amandzo ni lancer du coup un cri d'alarme. Nambiwa wanadamu walo hondziani. Ya ukana rike radhi. Be za hunda Tadjidine leo. Ngazidjo mkinyazi hunda, haini mdzima harumwa si. Lotsokazi ya ukaya, handza fanya ndrongo djizo. Beke zondrabo. Beke zondrabo. Amwambe Bubeidi, la centaine de cas agressions sexuelles ze ndo mahakama. Zindji harumwa izo, zihundri yaka zila ndrabo. Eza djiri hindri, heni mwanadamu mdzima, heni wakati yarengwa, mtsu wandzo magobani. Henda fanya mezi minane horangu. Hauka hindri ni, za association, pvanu ngamwelewa. Ya ukaya horreur yahe crime, ya uka mwana mtiti harengwa, halwa ziyo. Kapvatsi mwanadamu adjoka na répulsion. Yo condamné. Mwanadamu hindri ndiye atsudjo tabiha. Ha? Mwanadamu ndiye atsudjo tabiha harende uka mwana mtiti wa maha 12, 13, 14, maha 9. Harengwa ngulwa ziyo. Mwanadamu hindri ndiye atsudjo tabiha he roho yahe. Heni mwanadamu ngudjo rema, ngudjo tabiha, ngudjo condamné, ngudjo rabiha. Sha hindri, sha naritsipve ze randzi ya ukaya mwanadamu wola. Amdjwa manongo zinu kazidjadjiri Komori bahi. Ye effervescence recrue, yinu pia. Les fidjo, ze manifestations de tous bords, ze associations, ze médias, Wano, eheli warenga uzenu ngo zinu, zinu zidjiri mwa ntsi zindji. Leo Marekani, par exemple, amweshero 1994, mbwadja sharia sha Marekani la bola loi Megan. Hezi hadisi zinu wana watiti wakaurengwa, wakaurendwa ziyo, wakauliwa ziyo. E loi Megan yo ikofanya dje bo baby. Iko hudja ihentsi ifanya fiche spéciale ya renseignement ya haini délinquant sexuel. Haini délinquant sexuel wa daula Marekani, hakaufishewa. Hakaufishewa, haini mwanadamu yandzo ya djuma délinquant sexuel, wa hele bavu la Bambao, hakuhenda à la mairie, ende wale ma délinquants za sura zahawo. Sha, ye politique iyo, kaidjaka efficace. Wanadamu wendji wakaulwa wahufa. Leo, Farantsa ze ka zinu zidjiri zindji. Wana, ikao hatsodjuwa watasanga la série, henda kaza mbaba yaho, ka mbaba yaho ndo mviole. Ba hawono kaya, bien sûr. Farantsa, zinu zidjiri. Ngapvo lo XHR. Ngamambo ka, pvanu, ze accidents zinu zodjiri. Ze erreurs judiciaires zodjiri. Sha tellement, ye pression médiatique ngiyo yindji osoni mwa juge. Ye pression populaire ngiyo yindji. Wanu ndzima, bo baby. Ye kile wa ngoyi. Weye ka, akanwa contrôle judiciaire. Akwende opointe. Wakati juge yaone dossier, eza mdjilo ho shushoni handani, haona client yahe. Haono kaya bon. Ngapvo dutu zindji harumwa hadisi. Nde mana kamplace. Hamplace harumwa contrôle judiciaire. Haono ka ngapvo dutu zindji harumwa dossier inu. Hamplace harumwa contrôle judiciaire. Ende haono ele maza nyumeni, baanda mbala makobani. Kapvatsi hata élément nyumeni. Hayi. Je te dis la vérité. Ze éléments zalawa harumwa enquête préliminaire za waswili kapvatsi hata za nyumeni. Sha, bon, ntsudjuwa, tsi ndjamwe place ya juge. Sha ngamdhwani ya uka ye pression médiatique, ye pression yahe ma professionnels de l'enfance, wawanyao heze haki zaho wanazidjana. Ne ze réseaux sociaux. Ngamdhwani ya uka ngazifanyao, na pvanu zinu, ngamamini ya uka ngadjo kantsongeza ma innocents wendji, wapvitse maesha hawo piya ho makobani. Hasibabu ndawo. Hauka leo ngamandzo mnange place yahe ma juge. Au lieu ya uhantsi mahakama, wafanye hazi yahawo, ya juge d'instruction, ya établisse vérité, ya tsane ya tsantsawe ya djo, eza kweli ngizo nda, e pvanu pourquoi mtsuwandza ka eza kweli ngizo ne victime, woyi présumée victime bahi. Sha à jamais, woyi yakazwa za ndapvo kano paro kana haki. Zo nde zidjiriwa pvanu. À jamais. Na pvanu, bo baby. Leo ngona ndzani waho. Ngodjuwa na ndzani waho wawo. Eka mwa ndzani waho mdzima. Bo dunga na rangu titini hata hadja kazwa ndapvo djazo. Kuna mhaniya. Mhaniya. Kwa mdjo stwabia zahe. Sha leo, c'est pas le cas. Eni yakazwa hadisi dja inu, mo ntsi mbili. Tanga bwale djizi wao. Ilo kwa la pédophile. Bwale djizi wao, eka yani sene kedja parihani, ameke. Eka hajujewa. Eka hajujewa. Sha, iho hule. Na mtsongeleze détention zidjiriyo, provisoire zidjiriyo. Ka, heni mwanadamu yakazwa kuno djalinu ndo magobani. Kweli haundra pvo. Kweli haundra pvo. Kweli haundra pvo. Nambe mdzima lwa ma contrôle judiciaire pva. Zabari yako heya. Zabari. Hau, djo mkini ahindri ni? Djo mkini ahindri. Pvanu, ngamwandzo nambe no ndzima. Ngapvo domaine ikao ya uamini. Ka bon, ina wakati nesha hadisi, bon, ngamzi amini ka kweli haundra pvo. Ngapvo domaine yahe raison. Ino mbili tafauti. Ba ina rikiradi, ribaki harumwa raison. Ewa. Na rikiradi. Sha ndi Wakomori wendji waliyo. Na, non, mswamini. Iyo, ukana. Mswamini. Inamna, ihadisi inu. Inamna avocat yaeleza. Obey. Avocat wa Edwin. Obey. Amoro ndzima. Inamna mdzadze yaeleza hadisi. Tsamandro, omwandoni wahe interview, lo Obey. Je ne le cache pas. Wakati na rapportewa ye hadisi inu, wakati nake famille wadja waniwono, j'étais choqué. Choqué comme tout le monde. Choqué. Obey. Bon, nahenda naone dossier. Hata tsikandza ndayo matsozi. Hata tsika uhandza bo Obey, nilawe matsozi. Mswambo ke mwanadamu nge innocent. Ye mahakama yo nde hazi yahawo. Sha nda zila ndrabo zindji zahambwa harumwa ze média, ba wanadamu wazirenga wazitra ho tsuwani hawo. Mwisho bo Obey, pvanu tsambi yokaya, pvanu shimi sima. E bwana we, ndo renga watoto, wasisi isimani, yo wasomesa. Ani ndo likara nkume na ransanzo. Izo ndrabo, bo Obey. Yo, izo ndrabo. Badi izo ndrabo katsa ma dossier yinu, sha. Et pourquoi ndo wotso shitaki? Pourquoi ndo wotso shitaki? Kaba, izo ndrabo kana, kabo, ene mazanyu meni za kazitsi. Izo. Kazitsi, ele mazanyu meni. E ya shitaki mwa, motro mdzima. Be mdzadze haho mumwonao. Ye ya mdzadze hahe ya ukaya, tsizingarwe mapvumbu. Ushiya, Bobei. Bobei. Aminu kana motro mtiti wa 12 ans maître, ha? Adodja pange mra, Imana ni wapvoka pvanu pvwa ha udziro ya umesure parole ya mwana mtiti. Yaani, quand même. Ya umesure parole ya mwana mtiti, e mapsychologue rangu wona udziro. Tsi ndasi ma professionnel wa sharia. Tsi ndawo ulo ndziani. Tsi ndawo mwana mkomori. Karikaravi. Namna hiyo. Pvanu mwana mtiti udjuwa mandrabo. Udjuwa mandrabo. Ndrabo zindji. Uduzangu. Udjuwa mandrabo zindji. Amdjuwa mandrongo ndzima. Virginie Madeira. Virginie Madeira, yo idjiri Farantsa. Wo mwana wa maha, kamdjoshila maha 14. Akaza mbaba yahe, akaza mbaba yahe, yo ka mbaba yahe ado mviole. Mbaba yahe, ya mzaya. Eza djiri, pvale motro yenda kantsa ono seri, ndrongo djizo, ya ukaya pvwakaya médiatisation de l'affaire, hakwandza ba hapvira harumwa télé. Yo, hakandza djulani. Hakandza djulani. Izo kazindji, tsi ndio bahi. Tsi ndio bahi. Tsi ndio bahi. Limana no hapvia ukaya, nari, qu'on fasse attention. Ya, kwa kaweze luka, samahani, mraweze luka kubali nini? Ndo. Kubali nini, client wao. Tsonoka ye client wangu. Yeze luka zikubali, ye client wangu. Rangu mwando wa enquête. Ah, rashakena baba ya kubali, harimwa ye brigade de police ya Mitsudje. Waswili ho mahakama, nguniye en bloc ze accusation ikao ndo yakaziwazo. Ubei. Na pvanu wandzo na menongo za saya. Pvanu, o binadamu wa hayina mndru, c'est important. Pvanu mwanadamu, eheli ya djibali ya mujtama. Zotsongeza wanadamu wakana soupçon uka peut-être, we mndru waheza habari zinu. Himba pvya kubali hindri, hamzingara zo kweli, ezi hawazi, kadja mzingara. Shia, Ubei. Akandza mpandza use. Ubei. Wakaya mashahidi, watsu washasha hadisi. Watsu mdjini Mbambani. O wandru warengwa wadjuwa fanyi hazi, harumwa madrasa. Ndo pvahanu zanu zinu zamba uka zidjiri. Tanga bo fundi amba tsina uvumbuwa dzina la mndru. Tanga bo fundi utoa ushahidi uka zanu zinu haziono. Haziono. Anga bo fundi amba uka kadjaba hazio, amba harapportewa hadisi. Ngapvo tafauti. Ngapvo tafauti. Baina uona ndrongo na urapportewa hadisi. Na we motro tsina maha, mbeni mndru mndru adjiwa sa na urapportewa hadisi. Mndru mndru adjiwa sa tsena, tsi nde motro woyi, tsi nde amba. Ani fundi hambiwa ni mndru mndru adji. Tsi ndo iwe. Ye fundi hambiazo? Ah, d'après enquête rafuka tsena. Wale wone fundi wo hambiazo? Ndjamwa d'après enquête, wale zinu enquête. Zirifanyao. Zinu enquête rifanyao. Bobei. Nyi ngamwandzo na mukaya, ngamwandzo na tia attention. Ye kutsukubaliwa ka fundi hamba, kana zinu zinu, hambiwa zo tsena. Ndjayona. Akutsukubaliwa. Ezilo harimwa dossier, tsi ndo zamba. Ani kwatsu hamba zilo harimwa dossier. Tsu hamba zilo harimwa dossier. Ngamwambo izo client wahangu yaniye. Dès le début. Dès le début, ye client wahangu haniye ze accusation za tentative d'agression sexuelle. Ngamwandzo nambe hindri ni tsena ukaya, ya tia attention. Handani, ngamwandzo nambe ze association, kangwafanya uhal, madame, Bobei, nikule ntimizi, nende jusqu'au bout de mon raisonnement. Ntsurema ze association hazi wafanyao. Sha mwandzo niwambiye ukaya, na wakeradhi, wa distinguer ye hazi yahe mahakama ne hazi yahawo. Zo ndizo nandzo niwambiye. Sur le poste nyumeni pvanu, ye seul journaliste sur Facebook ya publié. Akaurema kotsi Bahari Tadjiri, Ahamadi hazingarwa pvwa magubani. Mimi zinshangaza. Ukaya. Zinshangaza ha ukaya, c'est un journaliste. C'est, mimi moralement, ye hadisi ngazintabishao. Hayi. E mana ngamhamba ndrongo ndzima. Tabishao kamru ha, mwakarine nayi hafungwa, kahatuhumulwa, wandru haka djarenda. E mana ngamhamba uka pvanu, ye politique pénale ilo pvanu, ya répression, ya uka, heni mndru yakazo hadisi dja zinu, ngutsungorengwa hezwa magobani, c'est dangereux. Hasontsi pia. Pour préserver hasontsi pia. Ye amani, mais e mana pvoka, personne n'est à l'abri. Personne n'est à l'abri. E mana ngamhamba ukaya, pvanu wakati juge, yaone dossier, yaone mwanadamu, yaone zilo pvanu, hafanya. Hamplace ma contrôle judiciaire. Sha kayidjakiri. Na pvanu, e mana ngu, s'il te plaît. Contrôle judiciaire, yo levé wa ndrongo. Yo levé wa yeke bwana, wola, ze obligations, ze contrôle ya hantsi, yanikiwazo, katsuzistehi. C'est pas ce qui s'est passé. Eza djiri, mi ngamwambo ndro. O wakati nyinyi, ze média, mwadjuwa ze habari zinu, kamdjarihiza ntsi inu yalala, yasiuha. Oui, kamdjarihiza. Kanandzo zinu zinu zikaza kifu de mana. Ndazi. Kanandzo. Ngamwandzao, donc, nyinyi ngamwandzao, mrenge place ya juge ndo condamné. Ah, ah, tsi djao, yo kaza kifu hini. Ça veut dire, heni mwanadamu yatuhumlwa ya ukaya hafanya tentative ya agression sexuelle, na rengwa yafungwa maha 10. Izo mwandzao. Wafanya zao. Ah, izo ndrabo, izo mwandzao, izo mwandzao. Kapvatsi mndru yandjiye, kapvatsi. Ngapvo passion harumwa hadisi inu. Nge passion wanadamu hata wanadamu wadiwaza irezo. Wadjuwa zika ngo mahakama pvanu wafanye hazi yahawo. Mais laissez la justice faire son travail. Donc, ana baraka. Laissez la justice faire son travail. Pvanu eka mahakama kwatsufanya hazi yahawo. Mi ngamdhwani ukaya ngamwa mahakama, ngamwono zidjiriyo. Rangu zadisi zinu zadisa. Qu'est-ce qui se passe ? Ye mahakama warenge zihadhari zahawo, ngwandzao wafanye zihazi zahawo heli za lazimu. Heni mndru ikao zithibitishiha ya ukaya she itrendwa yakaziwa sha agression sexuelle, au tout autre acte za nature sexuelle, harumwa mineur, ye mahakama ngwafanyao hazi yahawo. Kwatsu rigoler hata kwatsu badiner. Hata, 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 hata ubei. Donc, sha izo nyeriyawo leo, e hazi, de médiatisation, yindji, yindji, yindji. Ikao leo, ngamfishao mwanadamu, ya uka ye délinquant sexuel, raha yodja hukumu. C'est dangereux. Ndo pvanu ye danger iliyo bo Ubeidi. Nde mana mokaya kapvatsi mwanadamu lu à l'abri leo. Bo Ubeidi. Hena usiku oshemeza. Ya uka ye maison d'arrêt ya Moroni idjaya. Idjaya, non, non, non. Juzi tsende iho. Samara bo Ubeidi. Tsitsi parisa mna motro. Wo mtiti. Hari wola, hari nde shaya. Hewa. Nde shaya, bese waka motro mtiti. Kadja, msomi nika wola timu 15 ans. Ngamniko entre 13, 15 ans. Sa motro ndo atesha, wotsi motro mtiti. Non ? Bo Ubeidi, pvanu ngapvo ndo. Wandru tsodjuwa kantsi pvala ngwatsabu. Hawo pvala mdzadze hula onwe mwana hengu. Ngazidjiriyo bo Ubeidi. Mais est-ce que ye politique pénale ya kweli, ndo urenga mwana djo ndo mwezi magobani? Bo Ubeidi. O mwana mtiti. Ngamumniko entre 13, 14, 15 ans. Non, non, ninga mambo. Ngamwandzo nuhambiye, e dangerosité iliyo harumwa za hadisi zinu. Je suis, Imara, ngami tayari. Je suis prêt. Ya uka ze sanctions, harumwa za hadisi zinu, zikaye sévère. Wakaye arsenal juridique, répressif, idjoka ndziro, yahe ma délinquants. Tsamando, nde ma délinquants sexuels. Nde heni mndru ikao zikantsi, ya uka hafanya itrendwa dja shinu. Hadi djana. Ngami tayari. Djana unono kautola kata paro na maître wa hapva anono kana. Wanu watolwa, wanu watolwa, wanu watsuka ufungwa. Hali mahakama, utsidjuwa ze kama kaubisha, maze nungo zinu. Udja untsaha. Leo udja untsaha. Leo hudjuwa ya. Udja untsaha. Bo Ubeidi. Udja paro dja wanitsaha. Habari hale za kaubira nayo, wanu wakauchililiwa, maviolé, wanu watsuka ufungwa. Leo, wanu Ubeidi ngodjo cabinet hangu. Ngodjo pvanu liyo. Kudja paro baliye caméra yaho wahadja umusa masuala. Bo maître. Epvanu hadisi ya eza agressions sexuelles zinu, za haina usiku, e propension zirenga o zinu, epvanu ngofikiri dje, hadja ula kisharia. Kudja paro hudja. Leo hudjuwa ya ukaya. Ngapvo dossier ikao yo médiatisé, nde ya Patrick Tadjidine Hamada, hwamba ngodjo niona. Kaura kudja ndjia hata, wale dossier kudja, ani ra, otso kwa Pvanu ngasi harumwa phase instruction. Uri ha Farantsa, uri ha Ngasi harumwa phase instruction. Shangara nzore leo no. Ngami hari amwandzo nambe ukaya hindri bo Ubeidi. Amwandzo ni lancer avertissement pvanu. Ewa. Bien sûr, avertissement. Yaho wanangaliao. Hano ndzima, ka nul n'est à l'abri. Kapvatsi. Kapvatsi. Kaya fundi shioni. Kaya fundi université. Kamna idjana, cadre tranquille, lo mdjini hanyu, ika kudja paro ukaya hata harumwa milieu za mapédo, hata. Nul n'est à l'abri. Eka hadisi dja zinu, ukazwa calomnie, dja inu. Ya ukaya X, Abudu, Hamada, Zainaba, haparisa namna idjana, ba ye politique pénale iliyo leo, hasibabu hindri, hasibabu ndanyi ze média, hasibabu les associations ikao kwatsufanya hindri ya altérité baina heze hazi zao za ma lanceurs d'alerte, za prévention, sha ngwandzo wadji immiscer harumwa ihazi yahe mahakama. Ilo pvanu ikao ngamwandzo ni attirer attention. Nambe ukaya ngarendao harumwa hindri, ngarendao harumwa udziro ulio pvanu. Ngari glisseo harumwa udziro. Hauka leo kakaritsondza ribuliye, ye juge yafanye hazi yahahe. Bahi yapvo, ngari kureo danger, sontsi pia. Ngo mwandru adeze pia, pvatse mihono, nde mwandru akaba. Djazamba. Ehe, yarifanye. Sababu. Ehe. Za association. Pvanu. Kapvatsi mimi, j'applaudis, je salue. Kapvatsi mdru apvo ndazingare, juge yapvo kana funge mdru woyi, kapvatsi. Obey, je salue. Kapvatsi mdru apvo ndazingare. Je salue. Hauka pvanu, zinu hadisi zikao zindji zikatabu. Zikao udjiri midjini hatru. Zikao udjiri. Sha kapvatsi mdzadze akausubuti yadjuhe ni amuka imwana he. C'est grâce. Apvo ngora ndo hommage. Ah, bien sûr. Ba mi tsiwareme. Au kutsundunga. Tsiwarema. Ewa. Non, non. Tsiwarema. Sha ngamwambiyo ya ukaya na watafautishe ihazi yahao. Iziye. Harumwa ye u lancer alerte. Ya uka leo eka awe prévention, ce sont des cellules d'écoute zilio pvanu, motro hende ya hawelesha ufa, mwende hawelesha hadisi djayo, waipveho mahakama, et ça s'arrête là. Apvo leo ngo mhono, et ça s'arrête là. Mdzadze wo yashitaki. Eka tsi ngo mhono. Mwanadamu yashitaki. He volonté. Haini mwanadamu ngena haki yashitaki. Ah, bien sûr. Sha, na iziye. Hayi. Wabulie police, ni gendarmerie, wamene enquête yahao, wabulie mahakama wafanye hazi yahao. Mziye yapvo, mhentsi, mahakama wafanye hazi yahao. Yeka leo, mwishiya, ni ma média. Yeka mwishiya, ya uka, wadjiri corruption, par exemple. Yomkini, wadjiri corruption, na mdénoncer. Yeka ya corruption. Sha, ye affaire wiyo, kapvakana dhimwe hatsi hakimu yafanye hazi yahayo. Ba pvanu danger lo pvanu hindri. Ngamsalisa ze image za wanadamu. Pvanu eka Tadjidine leo, hende maudu, ye mahakama wamlave de toute soupçon. Le dzina lahe lisalimenyeha, Mubei. Ja, Sheikh, kadjarenda. Je te jure. Kadjarenda. Je te jure. Le dzina lahe lisalimenyeha. Lisalimenyeha. Yo wanadamu waka hunu waka umlapviza mwa ze média. Sababu hisi kwa wanadamu wamlapvizao. Wodjuwa izo. Wanadamu wamlapvizao. Wanadamu wamlapvizao. Wamnika usurwa ndziro za usara. Hautukiwa, hautukiwa. Non, sha kwatsumdjuwa. Hautukiwa. Sha kwatsumdjuwa. Ukanilapviza mwanadamu atsumdjuwa. Comment se fait-il uka tu te donnes au pays de l'attitude ya hulapviza mwanadamu utsumdjuwa? Sha ri hwishiya version ya hadisi. Le danger là. E wanadamu weka Tadjidine haruha maudu. Wadjukala matsondzi. Wadjo regretter. Wadjo mtesoma. Ha? Ze hypothèses piya ngarizibuwao. Ngarizibuwao. Tsika hudja ni attirer attention. Ya uka sontsi piya, na kira. Ngasi harumwa daula ya haki, un état de droit. État de droit ngapvo règles zilo yapvo ika izo karidji uzi négocier, c'est non négociable. Heni mwanadamu ngena haki yakena procès équitable, yakena mahakama yadjo mbiriliya ha uhaki. Haini mwanadamu a poursuivi ngena présomption d'innocence, ya uka raha, yodja thibitishiha ya uka hafanya she trendwa, yapvo ye innocent. Narinike Tadjidine présomption d'innocence. Maître, na utungu no londo, baba. Na utungu. Na tsena na utungu. Na utungu ndziro. Waka Mubei. Ba tsamanu, hata wewe kutsi adabu. Hata wewe kutsi adabu. Mwanadamu, pvanu wakomori wamba, myenga mrwili. Katsono, katso dzinabi. Katso dzinabi, no kaza mndru. Shano, katsa myenga. Mubei. Hashitaki, hatuhumu, hashitaki. Mubei. Wala hata mpaka ngana. Pvanu, ngam généraliser, sio ngabi ka d'espèce ya Tadjidine. Kamwenga mndru, katso dzinabi. Pvanu, ngaso midjini hatru ngarona zidjiriyo, wangapvi wakazo waona midjini hatru. Mubei, zo mkini, zo kamkini. Zo mkini. Non, e possibilité ngiyo. Mwanadamu yadjuwe yakazwa ndrabo. Et pourquoi randza, pvanu, motro mtiti. Motro mtiti, médian. Izo tsi zamba. C'est, yahundra, yafanywa service sexuel. Mubei, wo umma piya urindinda. Lidjafa mola mwanadamu, kapvatsi mwanadamu atsidjo rindinda, ya tabiha. Wenyi ufanya justice wamba nde mahakama. C'est la justice républicaine. Nde mahakama. Hayo tso. Yahe daula Komoro. Wao ndo walio ne compétence, ne ze attributions za udjuwa mbe bwana woyi hafanya she trendwa shinu, bwana woyi kadjafanya she trendwa shinu. Sha ngamandzo nambe hindri. Ze média, ne ze associations wakati. Moko una pari nkuu ya ndizano rere mahakama. Ngamsaluo ze hazi zao. Sha wakati ngwa dépassé ze hazi zao. Wakati ngwa dépassé ze hazi zao. Tsiono wandru wari ngwafanyao commission ya ukaya mwe affaire inu, paka nwende. Na pvale dossier sa ngiyo mahakama. Donc, harumwa zitswa zawo wasa wahantsi ya uka Tadjidine, we mwanadamu inu, c'est un pédophile. Oui. Harumwa zitswa zahawo pia. Wanadamu wasa wahantsi ka c'est un pédophile. Na ngani mwambioni ya uka, zindji za hambwa harumwa hadisi zinu, ndrabo. Ndrabo. En tout cas, harumwa dossier yinu. Yinu ulo niyo leo yinu, yinu. Yinu. Yapvo, hayini manongo yahusu ye dawa yinu, ibidi yo pvanu. Be hadisi yinu pia, yahambwa pvo pia, Tsamba ukaya, e dossier inu. Ha? E dossier inu. Ah, pvanu ngapvo phase instruction. Ewa. Ndo mana il faut, on peut la kwa shiniwa. E dossier inu. E dossier inu, lo mhono ni hangu. Ze ndrongoo zahambwa harimwa ze réseaux sociaux. Ngapvo acte ye client wahangu yakaziwa. Ya ukaya handza, ama mndru. Yoka hafanya. Handza. Handza yafanya. Harimwa motro mdzima. Handza yafanye ndrongoo, harimwa motro mdzima. Handza yafanye ndrongoo, harimwa motro mdzima. Ndrongoo ikao kazidjafanyi harimwa nyumba wabalwa miwango. Harimwa mahala watsuka wanadamu, sha iho ndziani. Yo hama bo beili, usihi bo mahakama pvala, harimwa ze ndzia zahatru pvalo wanadamu wapvira, wangorende motro twabiani, ho ndziani. Ika waka wanadamu yao. Izo ndizo Tadjidine yambo ukaya handza yafanya. Amdjo mana ho ndzima. Wanadamu wakayapvo. Waishiliyo mahakama. Imana uka, karikaradhi, rahantsi mahakama wafanya zahawo. Ritsudjo hudja ritsongeza mwanadamu, hauka pvanu ze média zo na nvuu. Heni mwanadamu ngudungo ze média. Hata ma magistrat, kapvatsi mwanadamu yatso influencé par les médias. Mwanadamu katsi, wano mahakimu, wanadamu. Wanadamu, walona ze réflexes za kibinadamu. Donc, les médias zo influence, zo influence mwanadamu. Ba, narikira. Atsele wanu kwandzo razile ori daze, za association watsidjuhe, eka mndru kutuhumla, rihentse mahakama wa, Ishiya, ngapvo liberté d'information. Tsila udja nwambe uka uziyo tsifanya za. Yo tsi ndizo namba. Tsamba ukaya, karikaradhi rantsi mahakama wafanya zahawo. Eka muhisi ya uka mahakama kwadjafanya dénoncer za agissements za mahakama. She mwanadamu wo itaji, wo ika mtsumdjuwa. Bo be ngomdjuwa? Mtsumdjuwa ha. Hata, au. Ya paro mwana mbaba hangu. Sha we tswanya usa uhantsi ka c'est un pédophile. Ah, ndja hantsi raha, raha. Ngo amini kanga wasa wahantsi au. Kamilo mahakama na nzimi. Ngo amini kanga wasa wahantsi au. Azoze hao, sina wandji. Ngo amini kutsu amini. We raiya, ai, we journaliste. Ngamwando hantsi. Ha? Ngamwando hantsi. Ngozunguliyo, harumwa ye omdji wa ezi. Ngamwando hantsi. Ngo recueillir habari zindji. Ya usodja wa inu. Kwenda unda. Ina mna yinga mwando hantsi. Ngamwando wasa wahantsi uswani hao ka c'est un pédophile. Ah, oui. Le pire des pédophiles. Djo. Ina mna dawa ya ukaya, dawa inu harenge watoto hadu wafanya, iwasomesa twabia mbi. Djo. Zo ni za raiya. Zo ndizo avocat hamba, ha? Avocat wa henu. Wanu, izo ndizo avocat. Ya avocat. Wanu izo wanu wamba uzinu. Sika ridjenda rakantsi Mbambani, razirenga Mbambani. Avocat wahe mwana woyi, nde yazamba ukaya. Donc, avocat, aishiya version ya mlika, habari ya izo karitsudjuwa, izo za hodao naye. Sha sisi karamba izo avocat yahamba. D'accord. Djambo leo raunike lini, urongoa weza ha avocat nde yadja pvanu yadjamba ukana, ngapvo isima shinu Mbambani she sima shinu, ngapvo mndru wambwa Patrick, harenge wana watiti ngwaniko rali 10, rali 20, wekomelana. E motro weha harofanya ze ndrongoo, Patrick hamzingare hawazi hamvuru. Yo nde dossier, izo ndizo avocat yahamba. Leo, ika udja nguramba ukana izo tsi nde zilo pvanu. Apvo tama tsilo bondza manu, ngaridjo ulinda, zishe izo ndizo avocat yahamba. Apvo. Alo beyi. Imana, nadjibu pvo hadja pvanu. Ukaya, mimi ka mustehi sharia. Mustehi mahakama haku. Ika karitsina mahakama, yapvo karitsina daula. C'est la vérité. Karitsina mahakama, karitsina daula. Ikaya leo heni mndru wandzo yarenge hazi yahe mwananya yafanye, napvo katsina zidjuwao. Heni mna kira yabaki ya place yahe. Idjo ka Ubeidi, c'est un professionnel, ha? Waheze média. Yodi hazi ya Ubeidi. Tsina udjuwa leo ndjeni dji inventer, nidjirende ukaya mi journaliste. Tsina mbo nizidjuwao. Bo Ubeidi, wewe muamini ya uka source en information. Utsona source lo fiable. Wewe kudjitowa. Ni namna hiyo. Imana kami ustehi haku. Juzi tsi wisha uka urongowa. Harumwa affaire. Hamba ukaya na kiravi. Nyinyi ze association ribuli. Ngoni joindre mwezo na ndao. Ah, mi d'accord, ukari, ha? Ndio mahakama. Wambia ukana, le mahakama wafanya zao. Parce que ngamambo ndo ibwana weka djilinda hamada. Ngasina maha 11. Hayesho mdjini hunu. Kadja paro amba hatsozo mndru adabu. Maha 11. C'est long. Ni maha mindji Ubeidi. Sha ukezo ndrabo. Omidjini hatru. Wanadamu waisho, wanadamu ikao wahana plaisir djizo. Sa mwandzo wana titi. Nguhao, nguamini kangizo. Bien sûr. Ah, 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 midjizi ndiyo, katse nda wandru. Ubeidi, wewe kudjana damu heliyo, kawandzo wana titi. Ha? Ngodjigaliso. Ah, mi kandza na titi mimi. Ah, djamada wewe. Saba kutsudjuwa wanadamu kawandzo wana titi. Ngwao, ngwao. Wewe kutsudjuwa? Ngwao. Ha? Ngwao, ngwao. Djo mapédophile walo munu. Ha? Kwena una. Wao, ngebidi rifanye ye prévention iyo. Ngono, risane ridji organiser midjini hatru, rifanye prévention. Tsi ndo kari wa récriminer. Tsi karitsudjuwa, mdjo kazona. She, e mwanadamu woyi, kapvadja paro kata tuhuma, yo mbo tsisu. Hata. Eka wende leo, ngamula li ufanya hazi, wende Mbambani. Udjo mdji wa Mbambani. Uzise wa Mbambani pia, heni mndru wakodjo bana woyi. E bwana, we mndru hindri. Bei, fais ce travail. Sho wazamba zinu wa Mbambani tsena. Fais ce travail. Wanu wazamba zinu ka, fais, yenu. Maboka wa Mbambani. Ha, oli accusateur. Voilà, zinu hame ukana djo. Anu wa rapporter wa hadisi na mwana. Kapvatsi mndru akaya. Wanu wa rapporter wa hadisi na mwana. Djabu kangu rapporter hadisi na mndru mndru hazi, hauni kabaho, yani. Nde mana bukaya, fanya investigation. Nde mana bwabu l'instruction. C'est-à-dire, ridjuwe za kweli za ndapvo. Ngamula liko. Wende Mbambani. Wafanya hazi. Yomkini. Wende Zibandani. Ipo yalaya. Wafanya hazi. Wende shwa Komori. Warambe mwanadamu. Pvanu harumwa procès pénal. Unurilio. Ndeze, ya, wazi mgobe harumwa gobani. Ya hiba, ya mbwa hafiri, ya mbwa hapahiswa. C'est des procès pénals. Kapvadja ndrongo muhimu, hama ndo binadamu, mwanadamu, wa mndru. Ezi ndrongo za mwando juge ya kwangalia. E mwanadamu harumwa mujtama haka mndru hindri. Est-ce que haka mndru fudja? Mndru haka mndru mwema djo musu zona thabadiliha. Ah, bien sûr. Sha, yo muhimu tsena. Ya uka udjuwe personnalité mwanadamu woyi. Mana, yo nyangu, u porter des accusations mensongères, harumwa mndru mnyengao. Wambo avocat porte des accusations mensongères. Djanga, sa mimi ngamwambo sa. Na mwe, avocat mwananyu, confrère wa, Swamba, ça n'engage que lui. Hamba ndrabo. Ça n'engage que lui. Shaka djamba ndrabo. Ça n'engage que lui. Ah, sha wewe ngaune. Ça n'engage que lui. Sha wewe, sha wewe. Ne me fais pas dire ce que j'ai pas dit. Ah, ndjamba. Ngamwambo izo mimi. Ngamwambo wewe, wewe. Bobe. Usheze proposer confrère waho. Ye confrère waho. Ani, mshira ndo naye pvanu. Hamba ndrabo, au kadjamba ndrabo. Na mine confrère wangu, ngadjo parisana le prétoire. Usiku ye mahakama ya, ri développer ni buza arguments za. Sha izo, c'est un confrère. Ni comme c'est haku. Mwandzani wangu, non, non. Tsina hudja pvanu be hamba ndrabo. Eba, ça n'engage que lui. Eka hamba kweli, eka hamba ndrabo. Ça n'engage que lui. Eka mimi ngamwambo kweli, ngamwambo ndrabo, ça n'engage que moi, que ma petite personne. Hein? Mtsidje untreme nyandza utreme mndru harumwa maludja. Non. Ngamwambo ndo. Tsika udja pvanu. Ni attirer attention ya hwarangaliyao. Ngasi pvanu ili ye haki ye dju. Ili zo ritsahao. Ngaritsaho za kweli. Kapvatsi mwanadamu ya paro kantsi mbapvi pvanu yandze za ndrabo. Mana rakantsi mbapvi bedi. Ngarandzao za kweli. Est-ce que Tadjidine Ahmada katsina haki? Ridjuwe za kweli zahe. Ngena haki. Et voilà. Tsina ngaminda katsina haki. Ubeidi. Tsina ngaminda. Nani katsina haki? Ngena haki ridjuwe za kweli. Pourquoi tuandza rimzomese na kabuli? Pourquoi? Obey. Pourquoi? Na pvanu unangaliao, maudu ngodjo djo tsi parisa me place ya Tadjidine. Mbona tsireme kotsi haraka. Hayini mwanadamu ngena besoin, rikene daula ya haki. Daula protecteur. Idjo hifadhwi ze haki za mwanadamu. Erreur judiciaire zi harumwa le mengu. Mwanadamu wafungwao, na pvala kwatsina hata ndrongo wafanya. Pvirizwa Moroni idjaya, ngamzango ndo mwaza hadisi za agression sexuelle zinu. Idjaya. Wendji wazudjiwa pvala bo Beni. Owandru kazila ndrabo. Kwatsina hata ndrongo wafanya. Na pvo hili, ika idéchaîner ze passions. Eh oui, wanadamu wa mwa ze réseaux sociaux, wala pizza, karikara dhira duka na retenu. Karikara dhira duka na retenu. Rashangire mahakama wafanya hazi zao. Eka Tadjidine Ahamada ni ndjifanyo leo. Nge coupable. Na hina fungu. Yo, imba byo kutsi tengwe. Ah, bien sûr, tsi tengwe mbi. Tadjidine Ahmad alias Patrick. Iko mi nde avocat wahe. Eka hafanya she trendwa shinu harumwa ne djana wo, hina fungu. Eka hashifanya. Ah, mi tsi ndo plaisanter na mahakama. Ngarandzao hifadhwi ya wana hatru, ye hifadhwi ya wananyashe hatru, ye hifadhwi ya wanashe watru. Sha wanadamu wanu pvao, wa accusé wao za habari zinu, ngona haki, rilinde mahakama wadjitamke. Heli mbatsi djodjifanya justice hao. Ba, eka leo ufanya Tadjidine justice yaho, haweshe. Harumwa réseaux sociaux, uheya humlapviza. Uheya ufanya commission ka mpaka mpaka ne mwanadamu woyi. Bwatsina hata élément uloni, hata utsumdjuwa le dzina lahe. Ngodjo komdjuwa le dzina lahe hapva hapvo na livumbua lanu. Mais c'est dangereux. Ngarenda udahu. Ngarenda udahu. Ha? Ngarenda udahu. Ha? Narikirabi. Narikirabi. Rendesele gari amba. C'est bien. Ya urumia ze média. Hindri, rikaye ma lanceur d'alerte, ezidjiro midjini rizi dénoncer. C'est bien, c'est bien. Wake cadre ya urembo watoto wanu, wake ma psychologue wa suivre, wa accompagner ze famille zao, wa protéger hata wasilo mahakama. Mais c'est bien. Bari zo Amina afanya, ntsu mrema. Ndio. Mdjandza he mwana. Eka heno mahakama. Eke mwana hamrapporter uka hagressewa. Haamini zo mwana yahamba. Yo croyance. Bo be, eka haamini zo mwana yamwambia. Yo haki yahe ya porter plainte contre présumé agresseur wahe. Yo haki yahe. Sha, sisi, mujtama, katara hira linde mahakama fanya zao. Ba eka leo, ngo mbodjuwa, ngo lutter, tu mets tous les moyens. Eka mpaka mpaka ni Tadjudine Ahamada. Même, na baki erreur judiciaire. Sha mpaka mpaka nene prison. Ça peut arriver donc. Maudu, ngudjo nge place ya Tadjudine. Eh oui. Maudu, e bwana woyo, ndjo bana mwenzi. Ana ndrongo ndraru kumdjini hao. Mbambani, ndo yalola, yakaudjua. Ye uswenya kofia. Eshiwandza shahe, shihaya mwale dabola. Eka haroha, hapvo ndo msiri. Kadja kodjo motoi. Hata, hata, hata. Hata, hata. Haka umtso kuhadisi mnao. Epvanu, ani, mtsu kala huyamba, epvanu, ani, mndru atso udjo motoi, atsuka mdjo, epvanu shaka tunza tatu, lwara mngala uhindi, na waka wandru wendji wapvira yapvo, hamba waka wandru wendji waka uta beto yapvo, waka wandru wendji, epvanu mdji wa Mbambani pia mndru iyo tsuka, ani. Nga wanadamu malchance ma duniani. Mdjo kada mina epvanu bo bedi ngaripvirao, kwa milwa ni swa shanazi. Ha? Au nyiwa ni ndema. Ha? Bon, katsudjua. Zo ndizo zidjo matafiti, yandzao, yatsantsauwe, yadjuwe, pvanu zadjiri. Pvanu zi, est-ce que ngapvo différent za kimalaho? Est-ce que ngapvo ndrongo za tsongeza, e bwana weze, izo pia, amini, ya uka ngudjo instruire à charge à décharge. Yatsitso charge Tadjudine bahi, sha yende yatsahe tsena yadjuwe, pvanu famille inu, epvanu zabari. Ngapvo ndrongo za bandaya. Je pense, ngam amini, natsidjo handza tsena juge, yadjidonne moyen ne peine. Voilà. Ya ufanya investigation, harumwa ze janibu zo mbili. Avu, mndru waho yakoma gobani hakana swiha nde mevu. Apvaha inu iredjei normal ya u toujours. Bon, mndru wangu ye mwadera bwana. Ana wade wa, ye asthmatique. Yo ndo kana crise. Izo tsi za leo, sha hana médecin ka uyo msuivre. Wewe, mashallah, ngodjo dahoni, ho ndo ndo hana mi. Ah, non, non, non. Ha, e cigarette ne, zo mtabisha haku, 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 haku. Nyumeni pvanu, hafanya crise ya kandziro. Hakana besoin ya assister wa harumwa oxygène. Oxygène. Donc, rikombali ya Rebel Marouf. Indatwa oxygène, ili ya parise ze mfiya zahe, ya rudi ya redjeze ho magobani. E mana wakati nahenda, yule ika samedi, donc, l'administration judiciaire, kwadjaka ufanya hazi. Bon, ikana udziro médecin, mwana bo prison hadja, bo ke bwana woyi, hafu masihu, yo tsafera hangu. Ana tsono ka, il faut, ya parise oxygène, ya kaziwa yo, ili ya parise ze mfiya zahe. Alhamdulillah. Bon, les démarches sina iho, o magubali. Zona be ya ukaya na rikera. Baba nu, inde tsi atru pia, si uyandza. Ni uandza leo kanga mwisho, ube ni ngu dénoncer, yezi tsuhenda. C'est bien. Ngara encourager transparence, harumwa ze administration pia tsi mahakama bahi. Sha pia. Sha narikeradhi rikubali ka, à un moment donné, naribudiye, wenyi ze hazi zinu, wafanye ze hazi zahao. Iwa tsi wandje harumwa zitswa zahao, hau nari tsi wandje harumwa hazi yahao. Ba, ngapvo wakati kao ngedjo déraper, eka i déraper, amngasi, madhwamana pia, pvanu Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu uno zo ritsangao pia. Duniani hunu. Donc, ntswamba nge coupable, ntswamba nge innocent. En tout cas, Tadjidine ngena présomption d'innocence. Pvanu rizambao. Na ribaki harumwa présomption d'innocence iyo, ribuliye mahakama, wafanye hazi yao. Leo Tadjidine, leo ndawe, maudu nda unangaliyao. Eza djiri hata djidini, ngazo djuwa zidjiri hali mdzima harumwa si. Eka zinu kukazwa ngapvo. Marahaba. Ngazo djuwa zidjiri hali mdzima harumwa si. Marahaba, Maître Abdallah, ukubali udjibu masuala hatru. Atukaza kifano hulesa dakara kaziziwa, zishilia kabisa. Mi nde umbeshelo ni marahaba. Karina undji harumwa e dossier uzeleza karina undji. Kana e dossier ngo harumwa phase ya instruction. Wadjo nunguza kimahakama instruction, nuka dju devoir de. Zende harumwa instruction ngaristehiyo. Eka relewa ndro, mpango watru wa leo yinu. Maître akahudja, yaeleze nono ndo ya ukana, naritsi hafilihe haraka, narihime rilinde mahakama wafanye hazi yahawo. Ristehi, ye mahakama wakana uhuriya wandru wahentsi pension, na upveza haraka wamenye mwanadamu, re mahakama wadjitamka. Naye, ngungo mhono, wandru wenyi ushitaki, haukana, omwe wa oze washitaki. Sha narilinde, ye mahakama wafanye hazi yahawo, he namna ladhimu, ngulaumu ze association, nana, baadhwi ya watrangazadji, holi hondo mwendo, warenga harumwa ze ndrongoo zinu, watriya pression ye mahakama, ye mahakama watsofanya hazi yahawo, ani ha tranquillité sha ngwafanyao ha pression. Apvo nge, nanga msaluer izo wafanya. Nongo saluer, ngo saluer wadjau, eze mbio wendao, bien sûr, na tsena ngozi ngo mhono namna eze mbio wendao, sha harumwa mwendo unu wa utra pression usoni mwe mahakama, na ne pression médiatique iliyo harumwa ze habari zinu holi hondawe, ngazimenyao, ngazi latsao sha ba harumwa hadisa. Influencer, ngazi cours yahe mahakama, mahakama. Bien sûr. Apvo nge, Maître Abdallah, ngadjo besha marahaba, nga masuala mendji, radjo andari huzisha kartsusa pvanu leo, tsi leo. Arihimao hata ilima kate dossier inu. Idjo uheya, usoni mwa tribunal, idjo uheya parquet, ngaridjo hudja, ridjuwe zindji, wakati uwo mango ngodjo bula, ikawe audience inu, rambiwa nono kanga idjo kaya public, apvo nga wo zindji ridjo zidjuwa, Maître ngarubesha marahaba, na wambiwa wandru kaundru walo pvanu ukana, mdatsi lapvize mndru, haukana, hama nde namna Maître azoleza, inu nde hazi yahahe, ladhima défend ya di, ya, wadjo djuwa lapvize, nge ladhimu ya défend, e mndru haikayao, nde ya mrenga. Sheza hatunda zinu, ndo hudja ritsengele, ora karidjuwa wende avocat wahe mndru ulo magobani, ridje ridjuwe version yahahe wadjau, djapvo kane Facebook FM ngasi pvanu. Heni makati djo samahani kwezi, wandru walapvizao, wadjo djuwa walapvize. Sha ika mauduzi wa hundru, si ngasi pvanu ngaridjuwa défend. Ngaridjuwa défend. Ngaridjuwa défend. Lazima ngadje tsi paro hundru reka Mngu apvendze ngaru marahaba mendji. Hata mpaka nde hapvo mimi Ubedillahi Mshangama wa Hathumani wa Yusufu wa Fumbamba. Ni mwanama Alhadhuri Mbaye harumwa cabine technique. Maître Abdallah ngaridjo ubesha marahaba, wari ule cabine yaho, wari laiki leo. Hata mpaka nde hapvo naribuliye, ne mahakama wafanye hazi yawo namna ladhimu. Riamini leo, riule dossier inu, eni makati wadjo kaza nyumeni, ngaridjo ridjelana djema pia salama, asante. Shukran jazila. Marahaba.